sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Sigma PC 1511. Uuema põlvkonna Sigma PC 1511 on pulsikell, mis on disainitud veelgi efektiivsemaks treeninguks. Kellal on treeningu ajal kuvatavad nii hetkepuls kui ka kalorite hetkekulu ning võimalik on registreerida ka ringiaegu. Lisaks eelmainitud funktsioonidele on pulsikellal ka näiteks järgmised funktsioonid. 7 funktsiooniga ajamenüü. 6 funktsiooniga ajamenüü. Tsooni indikaator, alarm. Treeningtsooni arvutamine. Ja AVG Max pulsinäit. Kasuta suurepärast võimalust ning soeta taskukohase hinnaga multifunktsionaalne ja töökindel Sigma PC 1511 pulsikell. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.